Angkal matur iki truna-truna, pamekas iki anom-anom sareng sami yang kang ngalih kurenan 12 pilihin malu. Mumpung masih muda, masih punya kesempatan untuk memilih. Sangkal tiang aturin yang kang ngalih tunangan, da besik, da dua, da telu ngalih tunangan. Ngalih tunangan cek molas, ngalih tunangan cek. Pang liu pilihin, lebih baik putus dalam bercinta daripada nanti setelah menikah kita selingkuh. Pilihin ngalih tunangan, pilihin ngalih pacar. Tiang ngaturin teori cara memilih ngalih tunangan, carane memilih ngalih, napi wastane pacar, yen kal anggon kurenan. Diolas, pelajari sifat seorang wanita sebelum dia jadi istri. Sifat nak luh, nak bajang tu, Bu, Pak, nak melenan. Kengken ke sifatne kayang betua sing patuh. Contoh bajang-bajang mangkin ampun biasane di jumah tiang, Bu. Yen bajang-bajang jani mara matunang kin ajak tunangne, bah, bom lali mulih ne muani. Survei malu. Ajak kuda manyama, bapakne galak apa sing? Memene cerewet apa sing? Kudang kecoreng lah carik. Yen men cocok payu, yen men sing buung. Pih, di pelengen survei ne biasane bajang-bajang ne rajin ne tengkodak. Konen bangun calon matuane ya penyampat. Ngepel. Ngemang kucit ngamah. Coba lantas sing juang anggon somah, besok pula jam 10 sing karuan bangun ne. Makanya tiang matur yang truna-truna sareng sami niki, yen kang ngalih calon rabi, kang ngalih kurenan, calon somah, kenten tiang deh. Minimal pelajari sifatnya, jangan dilihat dari wajah saja, apalagi body seksi bara. Belum jaminan itu. Carane mangke pelajari sifat seorang wanita, lui nu bajang, alih uli di warnan BH-ne. Bah. Ibu pasti sing percaya, Bu. Warna BH sangat menentukan sifat seorang wanita. Yen ten percaya mangkin contoh aturun tiang, bukti aturun tiang. Yen ada nak luh, nak bajang, demen nganggon BH mawarna barak, bendan ya kaya suba nganten ngelah somah, sifatne pasti pemarah, pasti. Napi mawinan tiang bani jeg ngorang pasti, karena suba mabukti. Kurenan tiang jumah. Kurenan tiang jumah, Bu, pidan dugas nu bajang 16 ngelah BH. Buka 16 barak warnane tu. Sangkal jani anggon tiang somah ngelah panak mara besik, jeg pragat memedih dogen gaene. Yen ngoren panakne kadén ibunya alus munyine Yan, barang mémé nang nyampat sing gitu yuk. Yan, yan dulu, barang mémé nyampat yang dengen, caci. Nelik matane ngoren panakne. Niki nak luh bajang demen nganggon BH mawarna barak. Mangke ada nak luh nak bajang demen nganggon BH mawarna kuning. Bendan kaya suba nganten ngelah somah sifatne pasti pencemburu. Cek cenidra ke pasti gene pasti ne. Ya ne kadang kuda ne raga muani ne, kena melali nang pesu, kune liwat uli angkul-angkul, betelpon. Beli jebog, kal kija, milu. Cek pingsek jenasne. Niki nak luh bajang demen nganggon BH mawarna kuning. Mangke ada nak luh nak bajang demen nganggon BH mawarna selem ne diolas tujuan ne. Diolas. Ya ada nak luh bajang demen nganggon BH mawarna selem ne mau ciri jelema komel. Men keni selem warna BH ne tu. Kan sing den ngumah BH ya ne tu. Niki yang terakhir ini yang paling berbahaya, catat, catat. Bagi semua pemuda. Yen ada nak luh, nak bajang, demen nganggon BH mawarna putih. Nah, hati-hati nih, iki paling berbahaya nih. Yen ada nak luh bajang demen nganggon BH mawarna putih, bendan kaya suba nganten ngelah somah, sifatne pasti kedewan-dewan. Jeg ngurus sang Betara, besik uli semeng nganti ke peteng. Semeng nanding canang, tengah nanding daksina, peteng matirta yatra, tengah lemeng ngeliak. Biasane ada nak luh kene, cita-citane wah dadua kan cita-citane. Dadi pemangku, yang sing maan dadi pemangku, dadi balian. Hobi mara besik, kerauhan. Mangka tiang matur ring dunane sareng sami puniki sane wenten mangkin niki lapane truna-truna pamekas, yen kal ngalih calon rabi, kal ngalih tunangan, kal anggon somah, bendan kayang bejuang nganggon somah sifatne pang sing pemarah, pencemburu kedewan-dewan, alih tunangan ane sing demen ma-BH. Wah, nah ibu di bucu udah orang sing BH. Wah. Maksudnya sing jauh mau lalung, Bu. Maksudnya artinya dari sing mau BH niku artinya keterbukaan. Karena dalam satu hubungan rumah tangga perlu keterbukaan cara tiang, Bu. Ajak kurenan tiang jumah tu. Diapin jelek, Pak? Diapin jelek, Bu, kurenan tiang? Kalau awet, makanya truna-truna niki tiang nyarankan yen kal ngalih kurenan pang awet anggon somah, da ngalih kurenan jegeg. Da. Karena yén nak jegég to paling umur 40, 45, nak 50 lah, ba sing nu jegég. Coba kurenan jelék. Kayang mati nu jelék. Bahkan tambah jelék bisa béngkéng. Aduh, nah, kénten dilema napi malih riki ring Tabanan tiang luar biasa, wau wénten Balaganjur seni bangkit riki ring Tabanan luar biasa. Tepuk tangan riki ring Kota Tabanan yang sampun mamargi antar. Nggih. Tiang ngelah timpal, ngelah nyama, pang ada ajak tiang anu, ngorta masih dija lelaki lemune dék cilik né. Lé. Beruk-beruk nyampling, sidang beling nang golokan singkal gading teras cicing, kruang-kruing baluan lili gomleng Cina kobeng angku-angku. Yé. Yé. Kucit cening ama sentul tulusan kemonyakan. Hei. Hei. Tulusan kemonyakan kebus laladon, laladon. Puniki nata jaja nata biu maki nyukan dipungut nyantung, pungut nyantung muka kambing, kambing lombo manakan diketong di balik besi panak niro. Lagi undi, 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 undi. Tunu, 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 bikang, bikang, asam, kaki, kaki, sikang, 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 sikang. Hei, hei. Song kata, tok kayu kepek, tomplok toki. Melaib ketepon nepukin dedari makonceng. Adah. Matur kusuma. Masuk, Ji. Terima kasih ngono, Mas, sembali apa ya, Pak Bejug? Yé, Pak Jebug. Ah, Pak Jebug, Bejug. Katan Bejug. Jebug. Pak Jebug. Terima kasih to suksema. Suku sema. Iya. Waduh, kok kapeluk-kapeluk ya. Suksema. Masuk sema. Yé. Suksema. Pang, boh. Adah. Inggih, Ida Dane ring Kecamatan Selembadeng. Adah. Selem apa? Selem adat. Selem apa? Selem lablab. Ah. Selem adat. Pang, boh. Ring Selem Adat, rahajeng pengit sareng sami. Nggih. Selamat malam, nu bahasa Baline apa ya, nggih? Rahajeng wengi. Pang, boh. Yé. Inggih, nyomanin. Adah. Ulangi. Nyumunin. Tai belek apa? Stres rasa ngomong nyaji nih. Pang, boh, cangken sing stres. Ulungan. Ah, kaden ulungan duren Selem Adegan. Ulangi. Ulangi. Ditukade. Langi to. Oh, ngelangi. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Mogi kenak rahayu selamat sinareng sami, ampura tiang driki meju ditang. Kan iki ci meju. Meju jo. Ci meju lah ci maro. Maro teka di meju mung kita megelekan. Meju. Jo. Ele mani-mani peragatan nak malu. Oh, peragatan malu meju, maro. Maksudnya kok peragatan malu memunyi. Mejujuk. Tiang mejujuk ungkul-ungkulan, ya beten Ida Dane melinggih ibu-ibune sami pecel pekpek. Iya. Ibu-ibuke melinggih apa? Pedampiak. Men pekne? Iya. Sing misi. Masa sing misi? Sing misi. Ibune masa sing misi? Siapa? Coba. Ada. Iki mula buang niki Pak Bejo ya, Pak ya. Ci buang di cang orang ci buang. Melinggih apa? Pedampiak. Ibuke melinggih pedampiak, bapak-bapakne wenten mriko celapat-celapat. Wah. Kaja kelod kangin kae wonten. Glindang-glindeng. To mbok ulian celapat-celapat, mbok glendang-glendong ngene. Wah. Niki mula buang niki Pak Jebul. Pak ci buang cang orang ci buang. Ajak dua yuk. Yang udah. Buang. Ye. Ten napi tiang meduur nggih, para uleman bapak-bapak, ibu-ibunya saja yang saya cintai. Ada ibu-ibunya saja. Bapak-bapak, ibu-ibu. Ibu-ibu, Dicintai, bapaknya dihormati. Oh, gitu maksudnya. Cintailah seorang ibu kalau ingin mendapatkan kehormatannya, kan begitu. Apa maksudnya itu? Sing kéto, cuma kehormatannya kalau ingin dihormati. Itu apa maksudnya, kalau tanpa perjuangan seorang ibu, pengabdian, pengorbanan seorang ibu, kita tidak akan pernah lahir ke dunia. Tepuk tangan buat ibu-ibu dumun ini. Makanya di ibu kota ada, bapak kota sing ada. Sing ada. Pura ibu ada, pura bapak sing ada. Sing ada. Ibu jari ada, bapak jari sing ada. Sing ada. Bapak juari liu. Maksudnya juari ajak ibuné. Mbok kéto lamun ibu-ibu pegawai man cuti hamil. Man. Bapakné sing man cuti menghamili sing. Iya. Terus kenceng kan bapakné. Tai belék apa. Perkenalkan ya, dumun ya, wénten ya tangruhan ya, ajak tiang gén ya, tiang mriki ping guda ya, nglemengan ya tiang mriki daripada kambingan di alas itu. Tiang nak Jawa tapi astungkara. Ya. Maksud siapa tuh? Bahasa halus apa ya? Astungkara. Astungkara, tiang sampun dados nak Bali panggondong 27. Oh, sing mesti kéto, Bro. Maksudnya seken-seken nak Bali sampun sudi wedani, wiwitanipun ya kula duwe bojo wong Bali. Oh, sing bojog. Lho. Kula duwe bojo Bali, wongne Bali ngono kuwi ora sing ngerti tai belék aku ya. Maksud ci? Kuren tiang tuh adane bojog. Eh, kuren tiang enak. Kuren tiang nak Bali. Oh, kuren iki nak Bali. Tiang milu dados nak Bali, ampura, tiang wau dados nak Bali kudang minggu ya nika kira-kira. Ada 2 minggu. Kira-kira 40 tahun wénten. Aduh, nika. Oh, hidup gitu. Sampai tiang benang ngalih pangupa jiwa panguripan di Bali, pamekas di Tabanan kabupatenan ya tiang Tabanan. Mbok itu tiang sampai sing makita mulih ke Jawa tiang bener. Oh, sing kita mulih. Sing makita mulih. Adi sing makita? Cang sing ngelah umah no di Jawa. Aduh, aduh. Apa sing ngelah umah apa sing ke Jawa? Tombo, makanya sing mulih-mulih ke Jawa. Oh. Di Bali tiang milu agama adat rukun di Bali, toleransi antar umat beragama tetap dijaga, persatuan tetap bersatu, harmonis hubungan, hormat menghormati, harga menghargai itu yang paling penting dalam kita berkehidupan sosial masyarakat. Tepuk tangan buat masyarakat Selemat. Iya. Nak Bali nak sibuk, Pak, Bu. Napi malih ibu-ibu nak sibuk terus tomplokan rainan gen ya Purnama, Tilem, Kajeng Klemong. Ajeng apa? Kajeng Kliwon. Kajeng Kaliwon, Tumpek Landep, Tumpek Kerangkeng. Tumpek apa? Tumpek Kandang. Kandangnya mah kengken jak kerangkengnya. Apa tai belék sing ngerti. Tumpek Mbak Anggar Kasih, Buda Cemeng. Apa tembén? Wah, pokoknya liu. Manis, Paing, Pon, Wage, Kliwon, nang manis paling ngalebe di pon. Iya. Layah basangnya. Cuma panjang. Lainan nih, adik. Tombot, tiang untung masih ngelah kuren nak ngelah hobi jahit canang, tiang medagang canang, uling pidan, tiang mula konden kenal ajak kuren, kuren tiang medagang canang. Oh, medagang canang, kayang ya. Mangkin, mangkin nak kenten mesuwun milah-milah sampai panas dalem batisne mejalan. Nggih, batis panas dalem. Pecah-pecah. Nggih. Batisne mejalan joh sampai belah-belah ke dalam. Bu, jumah ngoyong, Bu, mbok gaenang toko di sisin jalan, toko cenik gitu. Aduh, kan. Bong lah toko jadi. Toko cenik di sisin jalan. Eh, maro hebat, ada perkembangan. Apa adan toko, eh? Toko toar adane di sisin jalan. Kan lantang uling kaja sampai keluar. Woi, itu trotoar adane to. Men cang nak ditu medagang kena cange ngadanin toko tain sampi. Ngidang ci iri ajak cang ci mula nak alian-alian serba kewah jani medagang canang satu hari ngalih bati 50 juta kan mbok kewah. Oh. Aduh, aduh, aduh. Bukan canang batine 50 juta, 50 tali. Oh, 50 tali. 50 tali. 2 tali. Nah. Tali tiing, tali benang. Adi kemo lagu. Tali tiing untuk tegul canang banyak rapi 5 tali tegul, 5 tali tegul nyanan teko lalu apa adane nak belanja langganan ngaba sepedane motor tuh. Sepeda motor tuh. Sepeda motor di muka toko cange kan pang lancar 5 tali kasih duit 5 tali. Tak lebokne ning kantong ngene. Ngoeng parkir kasih 5 tali, jemak 5 tali. Ngoeng kasih canang ngoes sing bayah. Aduh. Wah, mit yo. Lamit makané basang cang mbok gedebek. Wah. Apa adané? Gedeg. Oh, gedeg basang cang. Sing nawang pelajaran agama Hindu to Raja Pala ci ngenen. Wah. Apa adané, Pak? Karma Pala. Oh, Karma Pala ci ngenen. Jelék gaé ci jani bendan jelék temuan ya kéto. Saja. Alo ginawé alu nengok kéto. Iya. Caplok alu butuhné bendan ya dija ya nyongkok di jelinjingan ya pang caplok alu butuhné palané. Sing kéto sih maksudné, oh. Alo ginawé, alo tinemu, alu nengok. To mbok kéto maksud cangé jelék gaé jelék bendan hukum alam masih kéto, ajaran agama masih kéto. Bener. Makané maturan iraga nyak pang sluwung. Saja. Pang luwung apa dan nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widi Widiana. Ah! Widi apa? Sang Hyang Widi Wasa. Oh, Widi Wasa, tabik tu Betara. Ya udah Betara melinggih. Hah? Pang luwung nyanan iraga sebagai masyarakat pang bebas dari bencana. Nah, saja. Pang sing di daerah-daerah lain ratu jaji ping serining pang gondong 27 ya pang sing ten ya kena jagat di Bali kono apa adané itu bencana-bencana. Bencana alam. Itu carané raga tetep nunas ica. Hidup di Bali mula harus kéto, apa bén cing ngoyong di Bali harus bisa ngajakin milu seni budaya di Bali. Kéngkén ada di Bali, cing bisa sing alih gaé, kén sing di Bali. Lho kan mbok jelas. Raga ngoyong di Bali pang bisa menguasan pedhewekan. Tiang dugas niki ngayah, Pak, amburan di pura wénten odalan di Pura Delem. Ah! Pura apa? Pura Dalem. Ah, Pura Dalem sajané. Iya, Pura Dalem untuk kan. Tuh nak diapingi tongosné kéné kan. Pura Dalem tiang ngaé klakat, ngaé penjor, ngaé sengkui, ngaé kiso, ngaé cedok. Tiang mula jumah, mula terkenal, mula jelema ngaé-ngaé. Iya. Mengaé megenep-genep ya. Tukang gaé adané. Tukang gaé. Oh, gaé. Jelema ngaé-ngaé. Yang penting ikhlas maturan ngayah. Saja. Lamun sing ngelapis, aturan nganggo tenaga pikiran tuh ngayah. Tadi. Lamun ngelapis lebih mapunya, itu lebih bagus. Patut cara tiang satu keluarga ngayah panak tiangé cenik-cenik bo bisa ngigel. Aduh, bisa ngigel panak? Tak anak bo mekeber igel panak cangé. Aduh, berarti sesai manyuara ya tuh. Sing ten lomba. Bodoh bo mekeber kan aja nak kemo lomba paman juara, bo mekeber bisa ngigel. Nak igel cendrawasih, belibis, manuk rawa, konyang misi mekeber tuh. Iya, tuh igel misi mekeber tuh, maksudnya mekeber dua. Carane Maret ada tari Sekar Sanda. Sekar Sanda. Ada tari Sumbak. Subak. Pemakba. Ada apa adané kayang né tari Kijang. Oh, tari Kijang tuh, tak boleh pidan, ada tari Kijang tuh, tuh nganggo helm misi tanduk tuh tari Kijang adané tuh. Tai belek, tari Bali kok nganggo helm, memangnya lalu lintas motoran apa ya? Tuh misi tanduk tuh apa adané tuh? Tuh lén tuh tari Kijang cuma cangé nak lén nak pasangan-pasangan. Loh, loh aja dasa, muani-muaniné aja dasa. Kéngkén tuh. Kéné marep su. Kijang jangi jangger, aras kijang jangi jangger. Tuh tari Kijang jangi jangger adané tuh. Woi, tuh sing kijang adané tuh. Tari apa? Tuh madan janger. Luwung tari pergaulan. Ah, luwung tuh. Coba muruk. Coba. Ayo. Kijang jangi jangger, aras kijang jangi jangger, seriang entut rara roti, sebilang ngentut pesu tai. Aduh. Sudah janger apa pesu tai? Jangger lansia. Engkén. Mising. Ada. Kecak ngono. Oh, lung. Cai, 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 de do, de do, pak, de do, piong, kopiak, piak, topiak, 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 piak, topiak, topiak. Seradi kincing kopiak, ebong jebuk nyungkling jitne bolong. Aduh, aduh, aduh. Sisa kayang jit cang bolong aja genengan. Daripada empet ben operasi yo. Kan uwong bolong. Ngantak seni budaya Bali mula to alih ajak tamu mancanegara. Saja. Teko kembali di samping menyelami adat istiadat, keindahan alam, seni nek juga. Nah. Wuh, jangan dikesampingkan. Cara jane ini program Tabanan Fiesta. Setiap tahun. Setiap tahun. Oh, padahal di ini pemulai Tabanan jadi bangkit dari apa, dari kemunduran seni dan budaya. Seni jadi Tabanan apa bocah sing ngalahang. Ci awak sing ling Tabanan benehne sing ci milu maing alih gae. Nyen. Ci. Di Gianyar tuh ya do kene tuh. Nah, kayangne usulan iba ditu di Kabupaten Ginanjar. Gianyar. Ginanjar bungut ci. Kuren cange milu ngayah. Yang udah. Ngigel. Bisa yo. Weh, cang di pura megidung. Oh, bisa megidung. Kondén bisa makidung coba-coba muruk ngayah, tahu-tahu juk ajak pecalang. Ada, adi bisa juk pecalang itu lho. Gara-gara kidungané kan. Engkén. Purwaka ningkang. Ah! Bungut ya. Juk ajak pecalang, suut, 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 ci makidung nyén ci ngorin ningkang di pura kétuan. Asin juk ci ke pecalang, nak mau bading to. Tuh, makané yén muruk jangan setengah-setengah. Bener. Kondén bakat luwung, kondén ingetan luwung, kondén bisa bos suut, kéné mbok dadiné cara cang. Tapi dadi pelih, kéwala sing dadi sering harus melajah, pang kandi bisa. Adi bisa. Coba. Pang sing tulad ané buang-buang, ané porno-porno aja alit-alit. Alit tuh. Sing bener iku kéné ya? Ini bener engkén. Purwaka ning. Oh, itu kan bisa, ini tuh. Lho, kan melajah. Ngari. Kurang cangé ngijil cang renteng. Oh. Nyeng, nyeng, nyeng. Nyeng, nyeng, nyeng. Oh, cang renteng. Wah! Lho, kok sangsat? Eh, ci nemu ngawak-ngawak sih, ci nemu. Ngawak apa? Sing peleceh nggih, ci tu. Lho, kok pelecehan? Eh, igel rejang renteng nak bebeneh, beluwung, bemango seluruh Bali nak nganggon nonton. Ci uyak-uyak ci ben igel nae. Ijo ada igel rejang renteng misi kéné, Bro. Jumah cangé. Seken ada nih. Lho. Cing ae ke ci. Ceritané kan kéné. Kéné lah nih, unduk. Kuren cangé milu ngayah rejang renteng. Oh. Kan mbok tawang ci bekel kuren cangé. Engkén. Nyonyoné gedé lambé. Wah, to ben ora telek ati dané dini mau uning cang mbok tawang nyonyon kuren ci mula gedé, lambé, putih. Teh. Nguncuk niki selem bedik. Heh, misi kadengan. Misi kadang di samping ngunu itu misi kadang. Ini. Tawang ci. Tawang. Lho kok apal ci? Gagah. Berarti ci ngamah-ngamah kuren cangé. Aduh. Jani mbok tau rasa ci. Mana? De cipetilik, de cipetilik, diolah de petik sing di. Nah, sing kengken. Oh, cepok kan, jodoh cepok kan, mau tepuk kan, sing cepok. Cepok kan. Nah, sing kengken. Oh, cang ping telu man kuren ciné. Kan nu menang ben dua. Mamah ben ben. Sing cing ngae. Nah, sing dadi gitu hubungan di luar nikah sing dadi gitu menyalahi aturan, menyalahi hukum, menyalahi agama semua. Sing dadi itu. Salahkan dong. Nah, kengken ane udah bisa kuren cing gitu, nah, kengken ane. Kan nyonyone gedé, talin BH-ne apa mekere pegat. Kalau kengken ngayah nih. Nu benang nih kan gudé, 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 gudé gitu, genjel, genjel, genjel. Oh. Bu, ngidiolas ya Bapak, tongosan ya Bapak medik. Ya diatur nak lacur kene, yang penting usaha mbok ganti BH diolas. Mekere ngayah pura pang luwung, pang seger. Sing belian aku BH nak malu. Pang sopan, pang miik, pang harum ngayah di pura BH diolas sing malu ganti. Bebang pis sing nyak ya ganti BH. Sing Pak suwun ngayah rejang renteng langsung mani ganti. Bebang pis. Aduh. Nipis anggo beli BH ketuan yo. Kuda bang jipis? Telung tali, Bang. Yo. Di kuda saya BH. BH apa sih telung tali, cing ngae-ngae gitu. Nah, ongkos parkir malu ketuan. Men BH ne? BH ne kan mecelem dagang toko. Oh. Toko BH, yo len-len dagangnya jokot besik. Wah. Ci BH ke ngelamit udah ci kuren ci. Nak ngelamit karena terpaksa daripada menyebarkan berita hoax itu kan jelek. Oh, asal. Siapa yang menjadi korban? Seluruh masyarakat Indonesia merasa dikorbankan. Saja. Merasa dibohongi kan begitu. Betul. Lebih baik jujur ulian keselak ya sing kengken. Ada lagi jujur orang kuren ci itu kengken undang bisa kuren ci bisa anu lantas ngayah nih. Tuh mau mekirek nyeng nyeng nyong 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 kuat. Aduh. Pegat talin BH. Pegat. Nyeng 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 nyonyone ulung kan jemak. Iya. Bin kema bin mebiayagan nyonyone. Yang sing jemak nyanan bin jero mangku paling nyanan. Engken. Ngeneng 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 ngeneng. Wilah to nyonyo. Aduh, tumben jani jadi nggak ada unduk. Rejang ben, rejang renteng nuduk BH nopo nuduk nyonyo polisi. Bo langsung opak ajak prajuru ya. Engken. Bu, lamun bo tawang BH pegat do ditu milu Igel rejang renteng di jeroan mau di perantenan lakun ngayah gitu. To nyok luung tongos di peranten laku. Nggih, Pak, ampura tiang di perantenan ada ulam-ulam sisa, taluh sisa, to goreng nyanan suudne pang dadi tunas. Mau gorengan ya? Mau gorengan ya? Begitu? Goreng, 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 briat, briat, goreng, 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 goreng. Mbok mengkene lebeng bin kemasak, kipakne kemam bin goreng, goreng, goreng. Terus? Mbok mengkene lebeng kan angkit nih. Angkit. Maro angkit tau-tau nyonyone puun. Ada. Ada bisa gitu? Encap di pengereng. Lambe saja nih. Ada. Mau goreng nyonyon kuren, Ci. Nyonyone liwat kau nih. Ijo. Selambe. Oh. Kadi keto banci kuren, Ci, kadi ratu, Betara. Makane ibu-ibu, sapa sira jengge, yen ke pura pang sopan, pang uning etika, pang harum wangi, pang sing ngaskelun bone yo aneh menekang bakti, aneh nekep cunguh kan sing saja. Terganggu. Ke pura mula harus keto. Kusuk ya. Bener. Kene carane lamun pang luwung iraga mlajah megidung, mlajah megambel, mlajah ngigel. Bener. Dene ada penguruk terkenal. Ijo. Lho, dini di Selemadeg. Oh, nyen to? Dadong Rerot adane. Oh, ditu nguruk? Ditu nguruk pang sing enggalan mati ya alih kok. Ayo coba kau nya. Alih. Ayo kau nya itu mlajah ngigel, mlajah menggending. Udah nomor dua kene di Oh, nyen nawang sing ada di Bengkel. Ijo, Kong. Di Bajro alih. Ya, sing ada di Bajro, dini tengah pekene alih. Dijo. Dini sik. Disuruh berat. Oh, sik Sariado. Dini. Sariado. Sariado, Jeren, Pansur, Pandesi, onyang, orang. Adi onyang tau anji. Nyama jangan ya. Yang jep kan bancang nyapa main duren yang lima gitu. Tut, kantara ngulungin duren malu.